Jupanakampi katuqt'apxañäni, akaxa yasta, Yeralilos, Gigantes de América, jupanaka purt'anipxaraki, jichhas aruskipt'añäni. ¿Quién es el hermano Emerson Chuy? Ah, hermano, bienvenida a programa Fiesta Aymara. Bueno, muchas gracias primeramente al programa Fiesta Aymara. Y nuevamente, ¿no? Saludando a todos mis familiares, especialmente a mi hijita que me está viendo ahí en casa. Y hermano, ¿qué tiempo ya están con ese grupo? Ya, como estaba diciendo, retos, como 2 años, 2 años. Nuevito, ¿no? Sí, nuevo, yo soy nuevo, los demás son antiguos ya. Ya. Sí. Los demás son viejos, yo soy joven, dices. Sí, sí. Hermano, entonces, ya, tal vez tienen actividades para hoy en la tarde. Hoy sí tenemos un matrimonio, tenemos una tanda aquí por la 16 de julio. Vamos a estar por ahí. Van a estar bailando ahí, ¿no? Sí. Los novios, las novias, los invitados. Ah, sí, a toditos, a toditos, vamos a estar bailando con todos. ¿Quién es el hermano Itlo? Ah, Elton. Mi hermano, estamos aquí. Bienvenido al programa Fiesta Aymara. Bueno, en principio, muy agradecido. Es un honor y placer por estar presente aquí en Fiesta Aymara. Kamisaki kullaka, arunt'asiñäni. Waliki, q'ala qharjatarakitasa, q'alpun ch'aqarayasa. Oh, q'ala taq cuerpacha ch'aqaray. Kamachañänis kullaka. Arunt'asiñäni. Bueno, yo me presento, yo soy Elton Saca. Bueno, yo soy de provincia igual, por eso hay veces yo... ¿De qué provincia es? Soy de provincia de Los Andes. Ah, provincia de Los Andes, uksa tuqitatna. Ya ves, arunt'añäni, mamita, papitista, cinco chatam. Papito, uksakaski. Papito, jay, gracias, chup'aski, San Gabriel, ¿no? Fiesta Aymara, Augusto Aruiri, ukaraki jilanakaxaru. Arunt'asi, a mis tías también, tíonakaxaru arunt'asiraki. ¿Warmisti? Warmianitki todavía. Ah, ichhataqaskiñäni. Utjpachawa. Jani utjkiti, ichha. Warmimp jaqtataw. Janiw, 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 janiw. Janiw utjkiti, mä cholita, sawt'iri. Sawt'iri, q'apt'iri muntax, ¿no? P'is phayt'iri munta. Ah, p'is, mallaq'iri. Ichha, janiw, phayt'iri. Brosterka maq'apxi, ¿no ve? Prostatka maq'apxi. Janiw, broster. Waliki, jilata, ukhama. Kullaka. Ya. Wali yuspart'ataw, Fiesta Aymara. Wali yuspart'asma. Wali katuqt'apxista, ¿no? Mä ampara qhumant'awi katuqt'apxista, wali k'uchiki jikxatasipta. Ukhamata kullaka, Yarali. Nayraqatan sarantasipta, jichhürus mä matrimonio uksan tuqunt'asipkaraki, ¿no? Novionakampi. Grupo Yarali, ukham khitis casarasixa, jani khitis jalkiti. Wiñayata. Oh, suerte, ukat ukham wilanaka. Ah, ya, ukhama. Año nuevo, wila, ay, kakant'asipta, ¿no? Kaki, kaki. Ukhama markachirinak khitinakat ist'apta, ukhamata grupo Yarali, akaxa Los Gigantes de América, ukampi casart'asipka ukanaka, ya está. Jiwa qurpkama jakasipxi. Oh, jiwakama, ¿no ve? Yaralim casarasikanakaxa, ya suxtawan, ukch'aki maykit'ama. Paqallq suxt, paqallq pasaq, ukch'aki maykita. Ukhawankamaki, ¿no? Pero jani walixarakita jancha. Walikiski mä equipo. Mä equipo. Ah, mä equipo. Semana Santa mä equipo, no, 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 Entonces, jumanakaxa lluqallkamaki, ¿no? Oh, lluqallkamaki. Ah, ukhawa. Kawknir jilatanakas, kullakanakas munapta, lluqall waw aywispachaxa, inaki munatarak lluqall wawas, ukatani utjkiti. Ukhamatxa aka tamanakampi casart'asipxät, ya jumanakasti lluqall wawankama, jiwa qurp jakasipxät, sasina pasax qhanañcht'araki, ukhamasti ya está, contratos ukarusti kawknir akhuwinakas arsant'apxirista. Anchhita, aymar jakhurt'awaya. A ver, aymar, mayar, mayar jakhurt'awaya, kapaski pantjasirista. Paqallqu, ya. Anot'asipan, katapan lapicero, lápiz, aku pluma. Paqallqu, suxta, paya, phisqa, maya, pusi, cero kunjamas muruq'uxi, ¿no? Muruq'u. Muruq'u, por último, paya. Ya. Castellanonxa 762 51 402. Mayampi, mayampi. 762 51 402. Quechuatsti sapxaraki. Quechuat. Armasxay kullaka. ¿No ve? Oh. Ch'arxat'ani mayan saxaya. Mayan amtasinxa, mayan amtasinxa. Mayan amtasinxa. Oh, maya kut'anisipka ukham amtasxa quechuat. Ukhama ya. Maya jutxa inglesampach parlxa, guaraní taqpach parlxa. Ya, waliki, jilat suyt'apxama. Waliki, ukhama jaya, si chayp uthuqt'asipkät, ¿no? Say, matrimonio qharürupi Tujuyo, Los Andes uksa sarasipkaraki, pasante, mä presto utjapit. Ukhamat sarantisipta llaqtaru, ¿no? Septiembre igual, Cochabamba, uksan utjaparakitu. Estamos más bien, unas avisas, gracias a Dios. Oh, gracias a Dios, waliki contrato phuqataski. Nanakas como, taqinis, waynakamaki janitan usunta, gracias, ukch'an maykit importante, ¿no? A veces mayni usuntxixa, anku warmimpis liq'iyasxaya, adiós. Chhaqataxi. Jupa may q'illakut llakita. Jupa warmimpi liq'asiri. Warmi jukat wawa tuqirakchi. Wawa tuqirak. Ukampi yasta, ni yasta. Llakitaki purinxi. Waliki jilata, ukhamatxa contratos ukanakan chanipasti, iraqt'atakit. Jilanakay. Oh, janiw, iraqt'atakiwa. Iraqt'atakiwa, q'ast'asipkanakan es. Jawst'anipan, uka número, ukar churaksmaxa, ukar jawst'anipxam, ukar q'ast'apxama. Q'ast'apxatay, ¿no? Kunaras wak'alakipan q'ast'añaxa, kun q'ast'apxama. Palt'añatakiraki, ¿no? Oh, sumat. Ojo, kita aymarapi parlantañaxa, es rebajo total. Ajá. May castellano parlani, pues, naka es qullqini sikisqapnaka. Ay, oh, ay. Aymarata chanisani, janir. Ya, na qullqiniki iraqt'aña. Oh, iraqt'aña, ajá. Waliki, jilata, ukhamatayas jilatasa aksan jalart'ayapxarakstu. Wali askipuni munata markachirinak, ukhamaxa yas khitinakas kasart'asipxat, chaninakas iraqt'atakirakini, sasinwa yatiyaraki. Ukat khamayni k'usillu wali lisupuniwa. Uka k'usillu kapsuña, oh, niw, kapsuña pichawa. Oh. Uka k'usillu. Kamachna, k'usillu. K'usillu pusikachinani pichawa, k'usillu. K'usillu pusikani. Oh. Ani, pero k'usillu lisunakapuni, es, mukhirita jaya. Ahí está, oh, churata. Ahí está. Santxatama k'usillu. Oh, casi q'al janksuxataxa. Q'al jankirirusa mara, miran, miran. Uka k'usillu sayas, wali munaksan sak'uchir. Aksa munat, qhawqha bolanïstas k'usilluxa. K'usillu pusi sarisa. Aksa taqit. Jupasun yatita, jupasun yatitata. Jilata, jupa inas llamk'achi. Inas llamk'achi. K'usillu pusi k'awananisa. Ukhamati yasta, munata markachirin aruskipt'araktana, lart'araktana, wali askiraki. Ukampisti, kamsnasa markachirinakar arunt'añan. Taqpach provincia, 20 provinciaspach arunt'añan, ¿no? Provincia Los Andes, Ingavi, Omasuyos, Larecaja, Aromas, no. Murillo, provincia Murillo, Aroma, Camacho, Omasuyos. Taqini arunt'añan, taqi chiqaru purxapnanakan, ¿no? Hasta igual Oruro, maysa ciudad uksan mistupxarak, ¿no? Y chas anqax maqar mistupxarakiw. Mes de octubre, uksan utjarakiw mä contrato ya lurt'ata. Jiqunt'ataxa, ¿no? Mist'awxa. Walik yuspagarataptaw a los contratistas, a los pasantes. Jupanaka nanakar confit'apxitu, ¿no? Nanakas horaraki purint'apxarakta, jani qhipt'ap utjit qhipt'aña. A veces utjapnaraki mes con autos, o trancaderas, con autos, llantas pinch, pallqkumaxi, ¿no? Nanaka kumpch kayumpach sarant'apxarakta. Ya ves, waynapstaxa. Say, kut mä, kut pampan mä, kum jat'apxarakta, pues. Uka q'alakayitu taratuki. Oh, ratuki, Ambrosio Cerrato. Waliki, jilat. Ukhamasti, khiti jilatampis arunt'astaxaya, mamita maruxa. Mamitaxa, kimsanara, Diosax ukin amparapanqhi, ¿no? Tata, papitaxa jakaski, jilanakaxa jakaskiraki, tíonakaxa arunt'asiriki, provincia Los Andes, comunidad Chuñu Chuñuni, sata. Uksa, yuriwixa. Ukhamaki kullakisay. Ukhamasti, khitimpis arunt'asiñan, jupa waynuchu qhawqha bolanis. Jupampis mä kimsapachawa. A ver. Jupar past'ayam. Hermano, bienvenido a programa Fiesta Aymara, arunt'asiñan. Primeramente, saludar a todos los tíos que están por allá, un saludo. Y a todas las provincias, ¿no?, que nos están viendo, muy agradecido por su cobertura. Y nada, también de repente por ahí una fans, un saludo y... Ah, ¿no eres casado todavía? No, soltero, soltero, totalmente. Sin compromiso. Soltero. Cero kilómetros. Comprometido con la música nada más. Pero dice que ya eres separado, divorciado, con cinco guaguas. De repente, pero acá en La Paz soltero nomás. En provincia, sí. En provincia puede ser por ahí, por Los Andes, por Batallas. Ah, sí, uta, ese chicote duele bastante. Sí. Hermano, juma kunjamatsa yatiyta k'usillu pusi bolanita. No sé, por ahí se nota algo pesado, ¿no? Sí, y eso, más bien, a toda la audiencia, a todo el público que está viendo, pedirle que se produzcan el video de que es el primer mix que hemos lanzado, el mix cantinero, que es muy hermoso, que es para todas las personas cantineras. El segundo mix es el mix de sabor para todas las... Yo creo que hay algunas personas que se pueden identificar con el tema, ¿no? Es muy, muy hermoso el tema, escúchenlo y nada, que les vaya bien a todos los que nos están viendo y nada, muy feliz, contento. En redes sociales, en Facebook, ¿con qué nombre están? En Facebook estamos con Yerali Oficial En TikTok también tenemos una cuenta, también es Yarali Oficial, en YouTube igual todo es Yarali Oficial. Nos pueden buscar en todas esas redes sociales. Mandale saludos a la amiguita que te está escuchando. Mandar saludo, ¿no?, a toda mi familia, que es la familia Yujra, también son del lado de los Andes, Batallas, ¿no? Y también para parte de mi papá, de la provincia, también los Andes. Y eso, y eso. Hermano Oscar, armasxaktaxa, armasxakta. Sí, armasti, armasta. Armasxakta, mayan armthapinit, armthapisinit. Ya, ya. Waliki, jichhasta aruskipt'añäni, ¿quién es el hermano Richard? Ah, ya, jilata, aruskipt'añäni, kunjamakistas. Waliki. Bueno, todo bien. Primero también me había olvidado también saludar a los hermanos. Muy buenas tardes, feliz también de ver, compartir con ellos. También mandar saluditos a casa, a mi mamita que está viendo, a mis hermanos, toda mi familia, ¿no? Y a todas las personas que nos conocen y a los pasantes que han confiado en nosotros. Mandarle muchos saludos y A las novias también hoy día están, ¿no? No están viendo, no les he dicho dónde estoy. Ya, pero hoy día estoy desaparecido. Hoy día están en un matrimonio. Hoy sí estamos en un matrimonio. Y también pueden saludar a los novios y novias que se van a casar, sí. Ah, ya. También mandar saludos a los flamantes novios de hoy, que vamos a estar por la zona 16 de Julio, a la familia Quispe. Vamos a estar a eso de las 6 de la tarde, vamos a estar por la 16 de Julio, no me acuerdo bien ahorita el salón. Y por la confianza agradecerlos también. Entonces, ¿a cuál número les pueden hacer contacto al público que están escuchando? El número de contacto es el 762 51 402. Vuelvo a repetir, 762 51 402. O también nos pueden encontrar lo que es en Facebook como Grupo Yerali Oficial. También en TikTok está ahí también todos nuestros videos, nuestras canciones, los en vivos que tocamos, igual como Grupo Yerali Oficial. Y también en YouTube, ¿no? Que está igual como Grupo Yerali. Muchas gracias, hermano. Ahorita vamos a hablar con el hermano Henry Pescado. ¿Quién es? ¿O Pescado es? Ya. Pescado. Ah, Pescado. Muy buenas tardes. Buenas tardes, hermano. Programa Fiesta Aymara. Bienvenido, hermano Pescado. Gracias por recibirnos. En primer lugar, buenas tardes. Estamos contentos, felices, ¿no?, de ser partícipes acá en este lindo programa, Fiesta Aymara. Y saludar a toda la fanaticada de Yerali. ¿Por qué estás tan serio? ¿Eres casado con 10 mujeres? Ah, sí, casado con la música. ¿Eres soltero, eres casado, hermano? Estoy casado con la música, para los demás soltero. ¿Será? Kamsatas jilat kullakanak, soltero ut'siwa. Soltero. K'ariwa, ¿ves? Walja warminisiwa. No, todavía no hay mujeres. Janit jiti. Ah, Pescado, usted, walja challwanakam casado. ¿No ve? Ukhamarak arunt'añäni, mándale saludo a la familia que te está escuchando. Saludar a toda mi familia que está viendo ahí. Familia Mamani, familia Calle. Igual saludar a los tíos, a mis tías, y a mis hermanos, a todos, todos ellos. Waliki, munata markachirinaka, ukhamat aruskipt'araktani jichhasti. Jilata Freddy, aruskipt'añäni, este, mä k'uchirt'äwimpi sarant'añäni, ukaypachakix jichha jilata Roger, ukhamasti mä k'uchirt'äwimpi, aka nayrïri k'uchirt'äwi, Mi verdadero amor. ¿Por qué esa canción, hermano? Ya. La canción es para, es dedicada a tu ser más querido, entonces, donde te muestra que ha conocido el verdadero amor. Ay, ella. Que nos ha mostrado el verdadero amor. Esta canción no es para desamor, no, al contrario, es para dedicar el amor que nos ha demostrado. Jilata Freddy, ¿cómo te aruskipt'an? Askiwa, ya, Yerali, jupanakampiw aruskipt'awaraktan jilat kullakana. Niyawa, yasta 8 k'atampixa, maya jayp'upachaxani jilat kullakanaka, faltan 8 minutos para 1 de la tarde, sañäni, yasta. Ukham jayint'äwimpi sarant'awayxañäni, yasta pachakixarakiniw jilat kullakanaka, ¿no? Jilata Freddy, jumasti samart'äwimpi mistsuta. Yasta samart'äwimpi mist'awayañäni, yasta octubre phaxsin jikisxañäni, ¿no? Octubren kut'anxarakini, munata markachirinaka, jilata Freddy jupa mist'an samart'äwinakampi, ukat yasta octubre phaxsin jupa misa kusist'askañäni, ¿no? Waliki, jilat kullakanaka, ukhamasti sarant'awayxañäni kusist'äwimpi. Jikisiñkama jilat kullakanaka. Ukhamasti ukhama k'uchirt'äwinakampi, t'axirt'äwinakampi. Digital.